qua al tavolo, sai che... No, no, sono con loro che stavano... Normalerweise.